Kemana perginya tuh ayam ya? Ker. Aduh. Sengamuk nincang gua kalau dia tahu. Ayam minggat. Enter banget lagi dah. Hidup lah. Masya Allah, nikmat amat nih es. Demet. Bujuk buset im. Cang. Astagfirullahaladzim. Emang lu kagak puasa apa im? Kagak, jangan siangan, kagak sahur. Lah lagu lu kayak bocah ya. Lu kan udah tua. Ya, es doang, Cang. Lu biar kata es juga. Yang kagak-kagak aja lu, pikiran lu. Ya udah dah. Nah, lu mau kemana terus? Nyari ayam lu, Cang lah. Ayam gua hilang. Iya, belum pulang. Bukannya hilang, belum pulang. Au kemana? Buruan cari, atau gua buat lebaran gua mau jual. Ker. Gua minum kagak nih ya, seger banget lagi. Bini gua juga lagi tidur, nggak tahu. Tapi kalau ketahuan bini gua, set bisa kelar ini gua. Aku minum aja, puasa besok masih ada. Ah, gua sikat juga dah. Ah, ketahuan kan lu? Punya Rohim ini gua boleh nemu dari Rohim. Segala Rohim lu salahin, nah itu yang megang tuh es. Lah, belum juga diisap, Neng. Jangan alasan aja. Oh, seger. Lu Im, puasa ini punya berapa lu, hari Im. juga lu udah kagak-kagak aja lu tua-tua lu. Im, punya lu, Im.